agasiro guys, gahuwat oh. Gahuwat sa amo ang mga mananagat guys. Tuwa siya sa dapres suba oh, ato makita guys. Wa pa sila diha ah. Hinoon sa'yo pamampod. Niabot na si Alex guys. Atong abaton ari. Wa ka kaagig subid Lex? Lex? Pila day? Dos, okay. Parang papa na ron. Piling-piling to papa. Wa ka kaagig kuan? Sinubiran? Wow, damo ni dos. Pagirano ni dos, pag humana do ni mama. Paaka nang ikog maga anak wa kahoy. Matingi man na. Ini Nabinlan day kag panagat, Bert? Ha, Bert? size. 5 kilos? Size. 6 kilos. 6 kilos? Daw, loyas mamalang rihay. So gato laut. Sugmuk. Wala sa kung Tabok na day. Hmm. Sakero na yung ipalit na ito. Atur na ito. Kaon na ito kita. Okay. Ha? Okay. Isakero na ito. Ato aday. Hmm? Ato na ito. Hmm? Part. Sakero na na ito. Kan manikak Galusong na ko. Galusong na ko. Na motor mo na rin. Sakay ko na rin po. Ano mo kung manita? Are? Ada solo na rin si Mahop. Ito mga na ito. Oh. Di si Manong. Waton si Manong. Papa makamodong ka. Nanay. Jis, to nang jis, day. Wala pa man. Dumong sinupin. Uy, silupin. Ano yun naman? Buyago no. Ay, silupin. Ay, hatag mo. Ano man, ano? Yun na rin ba? May luto. Ari mama. Unsa man eh? Kapul pagi. Di minus naman na. Ah, oh. Basta na dos. May 200. Nagkukuha at tungkuan. Nagabi na po. Yun na. Nagdagdagdamo. Hindi mo gada, silupin. Ingatan lang ko hapin? Binapor ha? Ah. Nakalaag bito ko kausaag to. Dari konten.
Uno, cuatro. Sakay na ka? Pasakya ko lan. Ulan, pasakya ko. Arang inita guys. Amo na lang gibugsay guys kay dool raman. Gibugsay ra ni Aladdin. Dool raman amo ang tabukana no. Law man na pudoy di na madag ubog. Hala. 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 Salamat. Hi. Pasensya na mo guys, ug maara po'y lingaw nato karong adlaw. Langoy ja. Ajo. Ha? Lamig na salbabida ba? Lamig na salbabida. Ah, siguro.
Wa pa din muli sinyang. Nas bikay lagi ana. To na mista mas bikay pilar. Tos pilar. O inas mamag, salamat de sa litson. Aglitson. Katilaw tayong aglitson sa Inobiba. Haman. Nana de sila sinyang? Asa day mo, Jo? Ay, niturok na gahong orchids, oh. Ay, so, saha, oh. Basta ibutang jug ko, ano, naana pod, oh. Ibutang bunot, ay. Parang nagadyan ng lipaya, naanay, ano. More sekreto de orchids ang bunot. Murag hasula magug ko untaan ning bunot pero mo man joy kuan og magtanom og orchids. Ag-aho pong pandan dako na pandan. Unsa po ni akong kipad oy nga. Kag dako ka oy.